Mantong meukumat bukon? Nyan geubagi keunan ashabul furu', óh lheueh nyan asabah, pat teubiet nyan. Ya. Jadi, untuk nyak mangat taingat, nyan bak irsu ni pat keunan. Ya. Al-irsu haqqun yasbutu lil mustahiqihi, ya, ba'da mauti man kana lahu zalika. Soe teuh nyan haqqun maurus. Óh lheueh nyan, soe mustahik? Waris. Teuk soe nyan man? Muwaris. Nyan keutika, ya, ka wujud seubab. Ya, seubab muwaris. Dan ka leungkap syarat, syarat waris. Dan ka teunafi mane, hana nyang meuneugahkan. Maka baru jiteumeung warisan, baru jiteumeung warisan oleh si waris. Ngon peue jiteumeung? Ya, deungon dua boh. Salah saboh deungon furud, salah saboh teuk deungon, ngon peue jicok warisan. Salah saboh deungon furud, ashabul furud, salah saboh deungon ta'sib, yaitu asabah. Ya, ya. Jadi, nyan iteubiet dari inoe cit. Nyan pat iteubiet, nyan pat bak haqqun nyoe. Jadi, haqqun nyoe maurus. Kemudian mustahik nyoe waris. Kemudian man nyoe muwaris. Ya. Inoe maurus. Inoe waris. Inoe muwaris. Ya. Ka. Nyan teubiet inoe. Nyan teubiet inoe. Nyan inoe. Keutika nyoe warisan nyoe seubut wujud seubab, lhèe boh. Meulengkapi syarat, lhèe boh. Teunafi mane, lhèe boh. Ha? Kana bukon? Kana seubab, yaitu keurabat, nikah, dan walad. Kemudian kana syarat, yaitu awai maté si muwaris, dudoe baru udeb si waris, watèe-watèe nyoe. Kemudian hana mane, hana peumbunuhan, hana rek, hana kafé. Nyan baru jimustahak maurus atau hak. Nyan ngon peue jimustahak nyoe? Nyoe keuh nyoe ngon fardun dan ngon ta'sib, ngon asabah. Ya. Jadi nyoe galom teupleuh daripada ta'rif. Jadi dalam kalimat ta'rif nyan, nyan iteubiet inan bukon asabah, cok seucara deungon asabah dan deungon farad. Nyan han teupleuh. Ya. Ka. Jadi ashabul furud nyan padub boh? Ya. Ini tadi. Nah, jadi, keutika ka wujud seubab, meulengkapi syarat, teunafi mane, baru si waris jimustahak hak, artinya jiteumeung maurus. Ngon peue icok maurus nyan? Ngon farad, artinya deungon kadar nyang ka lheueh ditentukan lé Allah lam Quran, atau deungon ta'sib deungon asabah. Ya, nyan icok jih. Jadi, keutika nyoe syarat-syarat ka sép bandum, ka meulengkapi rukun-rukun, ka teunafi mane, nyan baru meurumpok warisan. Ngon peue cara meurumpok jih, ngon peue? Adakala deungon kadar nyang ka lheueh ditentukan lé Allah, atau deungon asabah. Kemudian kadar nyang ka lheueh ditentukan padub boh? Nam. Nyan nisfun. Ya, jadi fardun, Waktu nyoe na nisfun. Nisfun. Kemudian rubu'un. Kemudian sumunun. Ya. Rubu'. Nisfun. Kemudian sumunun. Kemudian pula sulusan. Sulusani. Kemudian pula sulusun. Dan apa tu? Ya, sudus. Ya. Nyoe nyang na lam Quran. Nisfun, ya, saboh. Rubu' saboh. Sumunun saboh. Sulusun saboh. Sulusu saboh. Kemudian, ya, jadi jeuet keu nam. Nisfun seuperdua, rubu'un seupeurpeuet, ya. Inoe seuperdua, seupeuempat, seuperdelapan, 2/3, seuperdua, seupernam. Ya. Nyoe nyang geuseubut dalam Quran. Ya. Nyoe nisfun. Nyang meurumpok ashabul furud padub droe? 12 droe. Peuet droe ureueng agam, lapan droe ureueng inong. Nyoe nyang meurumpok nyoe mandum 12 droe. Ya, peuet droe ureueng agam. Ureueng agam lakoe, nek. Lakoe, ayah, nek. Saboh teuk, Bu. Lakoe, ayah, nek, saudara seibu. Nyang peuet droe. Nyoe farad nyoe ipa jih. Ya, dari irih. Irih bunoe kan bagi kepada dua. Artinya irih, Bu, ngon peue dimiliki hak nyan lé si waréh. Keutika nyoe mandum seubab ka wujud, ka meulengkapi syarat, dan ka teunafi mané, hana mané, maka waréh jimustahak nyan mau tirkah atau maurus. Ngon peue jimustahak? Deungon dua cara. Adakala deungon farad, deungon kadar nyang ka lheueh geuteuntukan lé Allah lam Quran, atau deungon asabah. Teuma kadar nyang ka lheueh geuteuntukan lam Quran nyoe, nam boh. Ya, nam boh. Nisfun, ya, limong droe ureueng. Rubu'un, empat orang. Seumunun nyoe, kon, rubu'un nyoe, dua orang. Seumunun, satu orang. Kita na dua. Nyoe limong droe ureueng. Lima. Nyoe dua. Nyoe satu. Sulusa, empat. Oleh nyan, sumunu dua. Sulusu tujuh. Ya. Jadi, nyoe limong droe ureueng, nyoe dua droe ureueng, seupeurpeuet, seupeurlapan sidroe ureueng, 2/3 peuet droe ureueng, seuperdua dua droe ureueng, seupeurnam tujoh droe ureueng. Nyoe ya, nyang meurumpok. Ya, maka untuk taingat atra nyoe sebenarnya jih hana susah deh. Ya, hana susah. Ya, jadi limong nyoe, ya, limong. Soe-soe limong? Ya. Limong nyan zaujun lé phon nyan, tapeugah. Ya. Zaujun. Zaujun nyoe, nah. Nyoe. Seupeuet-peuet. Alèh peurumoh, zaujah. Seupeuet-peuet saboh, kemudian seupeuet-lapan saboh. Ya. Nyan kureueng, kureueng. Ya. Lagèe nyoe taingat jih. Ya. Nyang meurumpok seupeuet-dua soe-soe, limong droe. Ya. Nyang peurtama soe? Suami. Ya, suami. Cok suami jih. Suami meurumpok seupeuet-dua. Keutika nyoe nyang ninggai hana aneuk. Meunyoe nyoe na aneuk, itreun bak seupeuet-peuet. Ya, jadi keudua boh hana leubeh. Asai meupeugöt inan, seorang meninggal, meninggalkan ahli waris seorang suami. Nyoe beuna lam ulèe tadi nyoe, nyoe kon seupeuet-dua, seupeuet-peuet. Nyan rame taingat lé. Seupeuet-dua atau seupeuet-peuet. Hana seupeuet-lhèe, jih hana dua peuet-tiga, laén-laén nyoe hana, nyoe sagai dua boh. Seupeuet-dua, seupeuet-peuet. Keunoe hana jih. Nyan meunyoe suami. Taeu lom. Kemudian anak, oh, ka na aneuk. Ya, berarti seupeuet-peuet itu. Ya, seorang meninggal, meninggalkan ahli waris, ditinggalkan ahli waris, seorang suami. Nyan lam ulèe jih nyoe kon seupeuet-dua, seupeuet-peuet hana laén. Kemudian seorang anak perempuan. Ya. Berarti suami nyoe kali seupeuet-dua. Ka seupeuet-peuet. Seorang meninggal, meninggalkan ahli waris seorang suami, kemudian ibu, kemudian bapak. Nyan seupeuet-dua meurumpok jih. Nyan keuh jih, hana hék nyoe bak apa nyoe. Hana susah. Ya, nyang susah bak keumbali. Ya. Bak geukheun suami. Nyan dua boh yue neupike. Meunyoe kon seupeuet-dua, seupeuet-peuet. Meunyoe isteri dua cit. Meunyoe kon seupeuet-peuet, seupeuet-lapan. Seorang meninggal, meninggalkan ahli waris isteri, ibu dan bapak. Nyoe berarti seupeuet-peuet. Seorang meninggal, meninggalkan ahli waris isteri, ibu, bapak dan anak perempuan. Nyan ka seupeuet-lapan. Ketika ahli waris suami, nyan lam pikeran nyoe dua boh. Meunyoe kon seupeuet-dua, seupeuet-peuet. Ketika ahli waris nyang ditinggai isteri, nyan dua cit. Meunyoe kon seupeuet-peuet, seupeuet-lapan. Ya, nyan hana iweh daripada nyan. Ya, ka. Kemudian soe lom, bintun. Bintun seupeuet-dua. Kemudian dua per tiga. Ya, dua boh jih bintun. Kemudian saboh teuk asabah. Ya. Asabah. Lhèe boh jih meurumpok nyan. Hana leubeh daripada nyan. Bintun dan inong. Ya. Inong bintun. Ya, betul. Bintun. Nyan meunyoe ka ipeugah aneuk inong, sidroe ureueng ditinggalkan aneuk inong. Nyan aneuk inong na lam waham lam pikeran geutanyoe lhèe boh sagai meurumpok jih. Meunyoe kon seupeuet-dua, dua per tiga, atau asabah. Asabah ma'a ghairi. Ya, asabah bil ghairi. Nyoe hana iplueng daripada nyoe. Seupeuet-dua pajan masa meunyoe sidroe. Hana saudara kah. Alèh dua per tiga, pajan masa meunyoe dua. Ya. Alèh asabah meunyoe na aneuk agam, na saudara agam. Aduen ya agam. Meunyoe a jih ya inong, berarti itreun keunoe. Ya, dua per tiga. Ya. Nyoe cara untuk mudah taingat keu ashabul furud. Ya. Kemudian soe lom, bintul ibni. Bintul ibni. Ya. Iji seupeuet-dua, dua 2/3 dan sempurna. Hana leubeh ni bintul ibni. Ya. Bintul ibni. Nyoe hana leubeh daripada lhèe boh. Ya. Oh, na saboh teuk asabah. Ya, lagèe nyoe cit. Asabah nyoe meunyoe na aneuk agam, meunyoe na abang jih agam. Nyan asabah nyoe, nyoe nyang geuyan si inong. Jadi watèe geukheun nyang ahli waréh cucoe, nyan hana leubeh daripada seupeureulèe, 2/3, dan seuperdua, 2/3 dan seupeureunam. Jadi meunyoe nyan nyang taingat, nyan seorang meninggal meninggalkan ahli waris, ya, seorang cucu perempuan dari anak laki-laki. Nyan lam ulèe geutanyoe meunyoe kon seuperdua, 2/3. Alian seupeureunam atau asabah. Ya. Pajan meurumpok seuperdua, ya, sidroe. Meunyoe dua hai sampai ramé, troh 10 jih, teutap 2/3. Pajan meurumpok seupeureunam, meunyoe na aneuk inong. Meunyoe na aneuk inong, na jih, jih keudeh tu. Seorang meninggal, meninggalkan ahli waris seorang anak perempuan dan seorang cucu perempuan dari anak laki-laki. Nyan hana payah jiteuingat ju, kon seuperdua, kon 2/3, keudeh bak seupeureunam. Ya, nyan cara untuk taingat keu bahagian nyang jiteumé lé jih. Ya. Ka. Óh lheueh nyan pula, ukhtun, ya. Ukhtun asy-syaqiq. Nah, ukhtun syaqiq seuperdua, 2/3. Ini asabah. Ya. Meunyoe ukhtun lil abi lagèe nyoe. Jadi, ukhtun syaqiq nyoe lagèe nyoe posisi jih. Lhèe boh. Seuperdua, 2/3, asabah. Ya. Kemudian ukhtun li abi. Seuperdua, 2/3, seupeureunam. Na roh seupeureunam? Cit. Ashabul furud. Nah, bintun, jaddun, kabdun. Ukhtun li abin. Karena na ukhtun li syaqiq. Ya, aneh saboh teuk pun. Ha, sabar lagi. Ya. Meunyoe nyoe pane na hék deungon? Ya. Jadi, zaujun dua beuet lima. Kamu tu. Ya. Inoe zaujun. Zaujah. Nyang meurumpok ashabul furud, yaitu zaujun lakoe. Zaujah, peurumoh, bintun aneuk inong, bintul ibni, cucoe inong dari aneuk agam, ukhtun syaqiq, saudara, saudari kandung, ukhtun li abi, saudari seayah. Ya. Meunyoe neuingat seupeudua limong droe ureueng. Nyang sang-sang kan, limong droe tambah dua, nyoe tujoh, ka na pungo lé dasar. Jadi cara jih unoe leubeh mudah. Nya, zaujun lakoe, ahli waris suami. Nyan suami hana leubeh daripada dua itu. Seupeudua, seupeurpeuet. Ya, pajan masa meurumpok seupeudua, nyan aneuk itreun bak seupeurpeuet. Suami pajan masa meurumpok seupeudua, seupeurpeuet isteri, bila hana aneuk, nyan aneuk seupeulapan. Artinya, bintun, bintun meurumpok seupeudua. Pajan masa? Bila sidroe, hana aneuk agam, hana syedara agam. Meunyoe dua jih, dua per tiga. Meunyoe na aneuk agam, asabah. Ya. Cucoe inong meurumpok seupeudua pajan masa? Meunyoe sidroe. Meunyoe ramé inong, dua per tiga. Meunyoe na aneuk inong, seupeurnam. Meunyoe na aneuk agam, santeuk ngon droe, cucoe agam. Berarti asabah, peuet boh. Artinya saudara kandung, iji meurumpok dua boh seupeu. Seupeudua bila sidroe, meunyoe ramé, dua per tiga. Meunyoe na saudara agam, asabah. Saudara seubapak, nyan meurumpok seupeudua bila sidroe. Meunyoe dua, dua per tiga. Meunyoe na saudara kandung, seupeurnam. Meunyoe na saudara jih nyang saga, berarti asabah. Ya. Jadi lagèe nyan taingat. Ka. Jadi ahli waris jih nyang dari, nyang meurumpok ashabul furud, nyoe kan 12. Peuet agam. Lapan inong, toh inong, aneuk inong, cucoe inong daripada aneuk agam. Óh lheueh nyan mak, óh lheueh nyan nek, kakek, apa, nenek, nenek. Jadi ka peuet. Óh lheueh nyan peurumoh, ka limong. Óh lheueh nyan saudari kandung. Ya. Óh lheueh nyan saudari seayah. Ya, padum ka tujoh. Sidroe teuk soe? Aneuk inong, cucoe inong dari aneuk agam, ibu, kemudian nek, nek dua boh. Sabab ayah, ayah dulu. Ka limong. Ka limong, kemudian ukhtun syaqiq. Oleh ukhtun li'ab. Oleh sabab tu, isteri. Ha, ka lapan. Ha, nyan sagai ashabul furud. Ya. Nyan étnan peue nyang hana muphom. Ya. Ka. Kemudian, nyang galom pula dua, peuet, nam. Beuna 12. Nyoe ka jeuet tadi. Ibu jinoe. Umon. Umon seupeulhèe. Kemudian seupeunam. Hana leubeh jih umon. Ya. Pajan masa jiteumeung seupeulhèe? Bila hana aneuk si manyét dan hana leubeh syedara daripada sidroe. Meunyoe na syedara dua droe, nyan ka jitreun keu seupeunam, atawa na aneuk si manyét. Sinyoe mak jih, sidroe ureueng maté jikeubah mak jih. Óh lheueh nyan jikeubah sidroe syedara. Nyan mantong meurumpok seupeulhèe. Jikeubah dua droe syedara, nyan jitreun seupeunam. Ya. Jadi nyang peureulèe, bèk ilèe neukira keu syarat-syarat jih sampoe kheun. Meunyoe geukheun ahli waréh ibu, nyan hana leubeh daripada dua rumpok. Nyang kon seupeudua, seupeulhèe, seupeupeuet. Ya. Seupeunam. Kemudian, ya, abon. Ya, seupeunam. Ya, atau asabah. Mantong peuet teuk. Bola. Ahli waris. Oh? Jaddun. Ha. Jaddun. Nyan sempurna. Ha. Kemudian, ha, jaddah. Sempurna cit. Ya. Dua peuet, dua peuet nam. Mantong dua droe teuk. Salah. Bintun. Keu bèk nazam, nazam harôh. Nyoe bintun, aneuk inong, cucoe inong, bukon mak, ayah, nek, kakek. Bibi. Oh, bibi. Lalu, ukhtun syakek, ukhtun li abin. Ha, zaujun. Bunoe, bunoe kali 12, Bu? 12. Ke-12. Ya. Contoh 12. Ha, saudara agam. Akhun li ummin. Akhun li ummin. Nyoe seupeulhèe ngon seupeunam. Ya. Ureueng agam ka na. Akhun, jaddun, nyoe pun jaddun jaddah. Jaddah, jaddun, abun, umon. Dua, peuet, limong. Dua, peuet, nam. Soe sidroe teuk? Aneuk ibu nyoe nyang akhun. Akhun li ummin nyoe aneuk ibu. Nah. Aneuk ibu, ibu soe? Ibu seumanyé. Ya, kan? Ya, maka saudara. Ya. Ashabul furud. Oh. Nyang dari agam peuet. Ayah, nenek, akhun li ummin, zaujun. Ka na? Ka. Óh lheueh nyan ashabul furud daripada ureueng inong. Mak, nek, bintun, bintul ibni, ukhtun li syakek, ukhtun li abin, ukhtun li ummin, dan zaujah. Oh, hana ukhtun li ummin tu deh. Jadi? Akhun li ummin. Oh, okey. Jadi, lagèe nyan cit, seupeulhèe dan seupeunam. Ya. Ya. Nyan lagèe nyan taingat. Ya. Jadi, enteuk, ya, baru, ya, taingat syarat-syarat ilèe. Ka. Ha, ulang bak asai, kiban taulang. Ya, nyang geukheun warisan, ya, nyang geukheun iréh, haqqun yasbutu, ha, limustahiqihi ba'da, ha, mauti man kana lahu dzalika. Saboh hak nyang seubut bagi si mustahik nyan hak, pajan masa seubut? Keutika seusudah meuninggalnya siman nyang ada bagi nyaman, ulih demikian hak. Artinya, hak itu maurus, mustahik itu si waréh, kemudian siman kana lahu dzalika nyan muwaris. Keutika, nyang meunan hakikat daripada warisan adalah berhimpun tiga perkara. Ya, peue-peue berhimpun, muwaris, waris, dan maurus. Ketika telah wujud, ya, asbab dan melengkapi syarat, peue asbab? Ya, hubungan kerabat jih antara si waris ngon si muwaris, atau hubungan perkawinan atau wilayah. Artinya melengkapi syarat, peue syarat? Beuawai maté si muwaris, artinya beuudeb si waris. Artinya teunafi manék, hana bak jih membunuh, hana bak jih berlainan agama, hana bak jih rek, maka berhaklah si waris meurôh nyoe hak nyoe. Ngon peue jih jicok nyan? Dengan dua cara jicok. Adakala dengan ashabul furud atau dengan asabah. Teuma ashabul furud peue? Yaitu ketentuan bahagian nyang ka lheueh ditentukan lé Allah lam Quran. Padub boh? Nam boh. Ya. Ka. Nyan nyang ijma nyan. Kemudian na saboh teuk ijtihad. Ijtihad teuh Umar bin Khattab. Ya, peue? Sulus baki. Ya. Ka. Nyoe rencana malam nyoe tapeugah sulus baki. Ya, cuman payah taingat nyoe deh. Payah taingat, taulang nyoe deh. Karena sulus baki enteuk, nyoe hék cit, karena dua droe ureueng. Teuh, nek ngon saudara. Kemudian nek nyoe bila meuhimpun dengan saudara, nyang ka santeuk. Nyoe gobnyan jeuet geucok salah saboh daripada lhèe. Karena asai nek seupeuenam. Kemudian jeuet mukasamah. Kemudian jeuet seupeu-lhèe. Nyoe nyang geucok lé nek nyoe, nyang keuntungan bagi gobnyan. Ya, maka nyoe bak ilèe talanjut keunan. Ya. Nyoe cara ingat ilèe. Cara ingat. Ya, cara ingat ashabul furud ilèe. Bak ilèe tatamong dalam ijtihad Umar. Nyang keudua kan, ma nyoe keuh gharawiyataini atau umriyataini. Ya, nyan na dua boh surah. Ka. Ketika, ya, nyan untuk taingat pun dak tahu surah. Ketika ka wujud sebab mawaris. Alien ka melengkapi syarat mawaris. Alien ka teunafi manék. Baru si waris, nya, jiwarisi hak nyan atau maurus nyan. Ngon peue jiwarisi, kiban cara jiwarisi? Adakala dengan kadar nyang ka lheueh geuteuntukan, icok iji, atau dengan asabah. Ya, jadi nyan irsu bil fardhi dan irsu bit ta'sib nyan jiteubiet ketika jiteubiet bak irih bunoe. Ya, bak irsun. Jadi irsun nyan, maka itanyoe untuk tapahami rukun syarat manék, ya, dan untuk tapahami icok nyan dengan fardun atau ta'sib, nyan bak hakikat mawaris. Maka itanyoe nyang penting that bak tabeuet nyoe takrif beutamuphom. Ya, nyan takrif beutamuphom. Karena hukum sesuatu, ya, artinya takrif nyan, tateupeue nyan, tasawur nyan merupakan furu' daripada hukum. Jadi, meunyoe hana tateupeue takrif nyan mawe. Watèe-watèe kheun lé gob, "Hai Teungku, tawakaf ngon péng ék sah?" Payah kalon ilèe bak takrif. Ya. Apa makna wakaf? Ya. Ketika ka dalam takrif nyan inan iteubiet rukun, hakikat droe nyan teutap. Meunyoe lam takrif nyan hana jamek, alien hana manék, artinya jamek ubena nyang itamong lam takrif nyan, takrif hak. Nyan mandum meulengkapi, dan ubena nyang hana itamong nyan mandum tapeuteubiet, nyan berarti hana kheun takrif. Deungon hana kheun takrif, han tateupeue hakikat jih. Ya. Nyoe keunoe geutanyoe, ya. Bèk meudawa keudeh bak surah po, keunan lagèe taseumeubeuet ureueng tuha. Tapeugah masalah, ya, bukon warisan. Nah, kemudian watèe tapeubandeng lé geutanyoe, ya, keupada peubloe u, peubloe bak u, hana peubloe lampôh. Watèe tapeubloe bak u, ya, kan? Kemudian, na itamong lampôh-lampôh. Watèe tapeubloe lampôh, na itamong bak u, nyan inan geudebat, ya. Kan? Padahai inti jih keu nyoe bak mawarith nyoe maksud. Jadi nyoe tanyoe, untuk tameungerti sesuatu kon hanya mawarith nyoe. Laén lagi nyan cit. Artinya, beutateupeue hakikat warisan itu apa. Ya. Jadi hakikatnya pat teumé bak takrif. Ya, mandum dah takrif. Jinoe kiban kheun buka. Tacok nyan marhun, artinya apa? Bak rahan. Jadi rahan nyan maksud jih, icok manfaat lé mustahik, lé apa? Lé murtahin, peue jeuet nyan. Itu nyang payah tapeugah lé bak hakikat rahan kiban. Nah, nyang geukheun rahan, ya, kan wasikah. Tajok saboh benda untuk keupeurcayaan. Keutika han sanggob tabayeue utang bak wasikah nyoe icok, kan? Meunyoe meunan, ya. Cok manfaat bak nyoe, nai teuma lah hakikatnya. Hana. Ya. Karena nyang geukheun rahan bunoe, peuduek borok. Nyang borok nyoe, ya, bukon jicok lé jih keutika han ék tabayeue utang. Maka borok nyan tak bak geutanyoe. Cuma untuk nyan nak na keupeurcayaan jih meunyoe bak tanoh blang, jok surat sagai bak jih, tanoh tak bak geutanyoe. Lampôh jok surat bak jih, tanoh bak geutanyoe. Honda jok hak milék bak jih, honda bak geutanyoe. Ya. Jadi meunyoe meunan, keutika icok, ya, nyan kan ka jeuet tajaweueb geutanyoe. Ya. Keutika jih, ya, ijak cok nyan, bukon manfaat bak marhun nyan, berarti nyan hana itamong dalam hakikat daripada rahan. Ya, jadi mudah untuk geutanyoe menjawab persoalan. Nyoe keuh bak hakikat jih, bak takrif jih nyang penting. Jadi dalam ilmu faraid lagèe nyan cit. Ilmu faraid, ya, yaitu ilmu memahami masalah pembahagian tirkah. Ya, kemudian tirkah na meukumat nyang limong, ya, yaitu nyang pertama meukumat ngon im, lagèe rahan, lagèe jakeuet. Ada nyang keudua, tacit manyèt, keulhèe, bayeue utang, keupeuet, selesaikan wasiat. Nyang keulimong, warisan. Nyoe keuh pokok pembicaraan tanyoe. Peue teuma makna warisan? Saboh hak. Ya, nyang seubut bagi si mustahik, bagi si waréh, pajan masa seusudah meuninggai si waris. Meunyoe meunan, hakikat daripada warisan meuhimpon lhèe boh peukara. Nyang peurtama si muwaris, keudua si waris, keulhèe hak maurus. Ka, nyan keuh hakikatnya. Meunyoe meunan, ya, pajan masa jicok hak nyan lé waris? Keutika ka na seubab, ka meulengkapi syarat, teunafi mané. Ya, ngon cara peue icok? Ngon cara furud atau ngon cara taksib. Ya, ka. Furud nyoe ka lheueh ditentukan lé Allah. Taeu jih, soe jih. Meunyoe jih ashabul furud, icok ngon ashabul furud. Meunyoe jih nyoe ureueng agam mandum nyoe, jadi icok dah ashabah. Kemudian, keutika mandum-mandum nyan na waréh bunoe. Ya, nyan peue meurumpok mandum? Ya, nyoe keuh geutamong dalam hijab deungon mahjub. Ya. Nyan ka abéh tapahami ilmu fiqhul mawaris. Ka taulang lom keunoe. Jadi, ya, bicara tanyoe jinoe, waréh, ya, icok maurus, icok hak. Ngon peue icok? Ngon ashabul furud. Ashabul furud nyoe, artinya, ngon peue icok? Ngon farad. Peue makna farad? Kadar nyang ka lheueh geuteuntukan lam Quran lé Allah, itu nam boh. Seuperdua, seupeupeuet, seuperdelapan. Dua per tiga, sepertiga, dan seupernam. Ka. Kemudian ahli waréh, ya, nyang cok ashabul furud 12 droe. Hana leubeh. Ya, peuet droe dari pihak ureueng agam, ya, lapan droe dari pihak ureueng inong. Ka, soe-soe nyang cok nyan? Suami. Ya, suami dua boh macam icok. Meunyoe kon seuperdua, seupeupeuet. Nyan Quran peugah. Nyan na ayat neukalon dalam Surah An-Nisa ayat 11 sampai 12. Nyan jeuet neukalon mandum. Ya. Kemudian, isteri. Isteri, karena ka tabicara bunoe suami. Bicara ju isteri, walaupun jih keu troh bak seuperdua. Isteri. Isteri dua boh cit. Jadi seupeuet ngon seupeuelapan. Berarti le ureueng agam nyan. Ureueng agam dari seuperdua ikheun keu seupeuet. Karena seupeuet kan sideungoe seuperdua. Kemudian ureueng inong seupeuet. Ya. Nyan ikheun jih bak seupeuelapan. Karena seupeuelapan sideungoe bak seupeuet. Ya. Jadi meunyoe meunan, ya, ketika ahli waris nyang na tinggai, ya, ahli waris, yaitu isteri, nyan beuna lam dua macam jih sagai. Meunyoe kon seupeuet, seupeuelapan. Meunyoe ahli waris jih suami, nyan dua macam cit. Ya. Meunyoe kon seuperdua, seupeuet. Jadi, lheueh jeuet tahafai nyan, jadi hana payah hafai, taingat saja. Meunyoe hafai ka tuwoe lé, nyan ingat lé tuwoe. Nah, begitu ikheun ahli waris, seorang yang meninggal meninggalkan ahli waris suami. Jadi, mungkin meusapat ngon isteri? Ha. Sabab nyang suami, Ustaz, isteri nyang dua ilawan. Suami, óh lheueh nyan ibu, óh lheueh nyan bapak, óh lheueh nyan anak perempuan. Nyang pat suami sidroe, ibu sidroe, bapak sidroe, anak laki-laki sidroe. Ya, meunyoe aneuk laki-laki nyoe, ya, nyoe asabah. Ka. Kemudian, meunyoe isteri bunoe, suami bunoe, padub meurumpok? Hai, meunyoe suami hana guna dua, ya, seupeuet, seuperdua. Seupeuet. Ha, seupeuet, sebab kan aneuk agam, Pak. Jadi, nyang seupeuet. Mak nyoe padub meurumpok? Karena na aneuk, Pak. Seupeuenam. Ayah padub meurumpok? Karena na aneuk. Seupeuenam. Ya. Jadi, meunyoe na aneuk agam, ayah nyoe hana meurumpok jadi asabah. Teutap ashabul furud. Ya. Jadi, nyan nyang taingat lé nyoe. Nyang taingat ahli waris nyoe. Ya, padub boh meurumpok lé. Ya. Nyan ék nan peue nyang hana muphom. Nyoe baru permulaan nyoe kan? Nyoe baru permulaan. Hai baru takrif, kemudian rukun, syarat, sebab, mané. Alheuh nyan waris na dua, waris agam, waris inong. Nyan beu-idafah cit. Hai waris hana sah waris. Ra'yu furu' jih dua, asal jih dua, kemudian hawasyi jih karib dua, hawasyi ba'id dua. Nyan sagai waris, waris nyang agam. Ya. Teuteuh waris agam, meunyoe nyoe manyét, kemudian wiyueb jih aneuk, cucoe, watèe jih yah, nenek, óh lheueh nyan hawasyi nyang toe jih pun saudara. Saudara nyoe na lhèe. Teuteuh, saudara syakik, saudara ab, saudara mak. Ya. Kemudian aneuk saudara ayah syakik, aneuk saudara ab, aneuk saudara abu. Adapun aneuk saudara umon, nyoe han muphom. Oleh ibu paman tadi. Ya. Jadi paman na peue tu? Paman syakik, paman li'ab. Ya. Aneuk paman syakik, aneuk paman li'ab. Nyan sagai ahli waris ra agam. Adapun ra inong, ya, iyueb jih aneuk inong, cucoe inong di aneuk agam. Iwatèe jih mak, nek, ya, nek saboh teuk, nek ra mak, nek ra ayah. Ya, óh lheueh nyan, saudari, saudari kandung, saudari sebapak, saudari seibu. Hana aneuk jih, hana rôh aneuk. Ya, berarti nyan sagai. Ya, hana mu'tiqah. Ya, kan? Zaujun saboh teuk dua boh. Ya. Nyan laén hana waris nyan. Nyang laén daripada nyan, nyan keuh zawil arham. Nyan teuk baru geupeunyata bak zawil arham. Ya. Ka, nyan waris. Ya. Nyan waris ka tingat. Waréh ban geukheun waréh dari ureueng agam atau ureueng inong, nyan peuduek ju manyét inoe. Rot yup manyét inoe aneuk ngon cucoe. Aneuk agam, cucoe agam. Aneuk inong, cucoe inong di aneuk agam. Ya. Oleh watèe ayah, nek, ya, nek atau watèe. Oleh kakek. Ha, ka lhèe boh, ayah, nek, kakek. Kemudian, pokok aneuk nek. Aneuk nek kan paman. Aneuk nyan aneuk ayah kan saudara jih. Ya. Jadi meunyoe diistilahkan ahli waréh, ya, yang pertama furu' si manyét, yang kedua usul si manyét, yang keulhèe furu' ayah si manyét, yang keupeuet furu' nek si manyét. Meunyoe furu' ayah si manyét, nyoe saudara. Meunyoe furu' nek si manyét, nyoe paman. Ya. Jadi nyan nyang taingat. Ya. Kemudian, nyang meurumpok seuperdua berapa? Limong. Limong. Ya. Limong yaitu zaujun. Zaujun. Bintun, bintun. Kemudian bintun, bintul ibni, ukhtun syaqiq, ukhtun li'abin. Li'ab. Boh, bukon suami. Tamah satu-satu nyoe tinggai peue. Nyan meurumpok 2/3. Jadi, meunyoe siteungoh ngon 2/3 nyan toe-toe. 2/3, dua droe aneuk, maka leubeh banyak. Dua droe cucoe, maka leubeh banyak. Dua droe saudari kandong, maka leubeh banyak. Dua droe saudari seayah, maka leubeh banyak. Jadi, atra seuperdua, nyan keuh nyan atra seupeurpeuet, tapi pinah zaujun dan tamah satu-satu. Ha, menurut Bapak. Nyang meurumpok seuperdua, zaujun, suami, anak, seorang anak laki-laki, anak perempuan, seorang cucu perempuan, seorang saudari kandung, seorang saudari sebapak. Kemudian yang menjadi 2/3, nyoe boh suami, tamah satu-satu. Dua orang anak perempuan dan leubeh, dua orang cucu perempuan dan leubeh, ini ya, dua orang saudara, saudari perempuan maka leubeh, dan dua orang saudari sebapak dan maka lebih banyak. Artinya lebih daripada dua. Ya, oleh taingat keu seupeurpeuet dua droe sagai. Lakoe dan isteri. Seupeurlapan sidroe sagai. So, isteri. Ya. Seupeurlhèe dua droe sagai. So, mak dan saudara seibu. Nah, pokoknya dua orang saudara seibu maka lebih banyak. Meunyoe sidroe, keudeh bak seupeurnam. Seupeurnam nyang lhèe, keujôh. Ya, nyan nyang lhèe tu. Soe-soe nyan? Ayah, nek, kakek, ibu. Oleh ya? Ya. Baru cucu perempuan dari anak laki-laki bila na anak perempuan. Oleh ya? Ya, pula saudari, seorang saudara atau saudari seibu. Oleh ya? Seorang saudara sebapak. Kemudian nyang seibu nyoe, sebapak seibu nyan, meunyoe sidroe, itreun keudeh bak seupeurnam. Nyan saudara seibu. Meunyoe ramé-ramé, bak seupeurlhèe. Ya, nyan saudara seibu. Saudari saban. Nyan. Nyan ka hana, ka hana susah bak dafa. Ya, hana susah, bukan? Nyoe kalau dalam pembicaraan bak ashabul furud, nanti aqdariyah. Ya, na istilah aqdariyah. Ya, nyan na istilah gharrawiyataini. Nyan umriyataini. Ya. Ya, nyan, tiga nyan geufatwa berbeda dengan kaidah yang ka berlaku. Ya. Nyoe tanyoe baru, pupu baru. Nyang rukon that ka hana payah lé. Jadi nyang pat lhèe boh nyan, maurus, waris, muwaris. Óh lheueh nyan seubab warisan, lhèe boh. Ya, lhèe boh. Hubungan nasab, hubungan zaujiyah, hubungan nikah, dan wala. Kemudian syarat. Syarat, peue syarat? Takok maté. Waris, takok udép waris. Waris. Syarat tu, Bu? Peue syarat tu? Ilmu. Beuna ilmu ya, cara untuk na hubungan antara waris ngon si muwaris. Kemudian manek, bèk na manek tadi. Ya, manek teh. Ya, karena qatlun, pembunuhan, artinya rek, artinya berlainan agama. Ka. Kemudian waris na dua. Ya, waris na dua. Karena nyang cok harta warisan, nyoe waris, maka hana geupeutreun lé bak muwaris. Bunoe maurus. Waris, muwaris. Nyoe bak waris geutreun, bak waris nyoe na dua, na waris agam, na waris inong. Nah, waris agam biasa, ya, waris agam yaitu aneuk agam. Cucu agam, ayah, nek, dan kakek. Kemudian saudara kandung, saudara seibu, saudara sebapak, aneuk saudara kandung, aneuk saudara seibu, paman, paman kandung, paman sebapak, aneuk paman kandung, aneuk paman sebapak. Meunyoe saudara, waris daripada pihak, peue kheun? Inong, aneuk inong, cucu inong, mak, nenek, ya, nenek dua droe. Óh lheueh nyan saudari kandung, saudari sebapak, saudari seibu, habéh. Óh lheueh nyan saboh teuk zaujun, zaujah, isteri. Maula, maula mu'tik. Mu'tikah. Ya. Kemudian, ya, ka na waris, ka sép syarat, ka na seubab, ka hana manek bak jih, baru jiteumeung warisan. Teuma cara jiteumeung ngon peue? Ngon fardu, ngon farad. Artinya ngon kadar nyang ka lheueh geuteuntukan lé Allah. Meunyoe jih ashabul furud. Meunyoe jih kon ashabul furud, berarti icok warisan deungon taksib, deungon asabah. Ya. Nyan lagèe kan hana meubuleuen-buleuen. Ya, hana meubuleuen-buleuen. Ya, bunoe ka rasa waris. Nyoe untuk cok maurus nyan. Syarat ka sép mandum, rukun ka na mandum. Óh lheueh nyan, manek hana bak jih, seubab ka na. Nyan pakriban cara cok? Oh, ta-eu jih lé. Meunyoe jih teumasok ashabul furud, berarti ngon farad cok. Meunyoe jih kon ashabul furud, ka keu ngon asabah. Ya, soe asabah nyan? Ahli waréh nyang hana hak nyang ka lheueh geuteuntukan. Hana bahagian nyang ka lheueh geuteuntukan keu jih. Nyang meunan asabah nyoe na lhèe, asabah nafsi, li ghairi, ma ghairi. Ya. Nyan ni dayah tôb bab meulayeue, hana peugah keu asabah. Nyoe ashabul furud nyang Ashabul furud seucara ijma dan nas nyoe na. Tapi na geutamah saboh teuk. Nya, soe tukang tamah, yaitu Umar bin Khattab. Ya, dan fatwa Umar bin Khattab, ijtihad Umar bin Khattab geuakui lé Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit. Jadi, karena geupeugah lé Nabi, "Afradukum Zaid," yang paling malém teuntang, ya, ilmu faraid, nyoe Zaid bin Sabit. Ya, sahabat Nabi, Zaid bin Sabit. Nyan nyang paling malém. Dan Imam Syafi'i, ya, geuriwayatkan nyoe dari Zaid bin Sabit. Nyan ilmu mawaris nyan. Nyan, jadi oleh Zaid bin Sabit geuakui, teuh geuakui. Ya. Keutika na masalah, peue masalah? Watèe Umar bin Khattab, sidroe ureueng, kasus meuninggai, ikeubah suami, óh lheueh nyan ikeubah ayah, óh lheueh nyan ikeubah ma. Ya. Ka. Keumudian nyan suami, mak ngon ayah padub tabagi? Ya, suami padub bunoe? Meunyoe kon seuperdua, seupeuet. Jinoe na aneuk? Hana, berarti seuperdua. Ka. Watèe seuperdua. Artinya mak padum nampak? Peureulèe, mak, mak. Peureulèe pernah. Sipeulhèe jih. Atau sipeureunam. Jinoe? Hana aneuk. Sipeulhèe kadang hana aneuk. Hana aneuk pernah. Suami, mak, bapak. Ka. Ketika tacok sipeulhèe, ya, padum asai masalah? Dua ngon lhèe. Ha, tabayun, takali. Dua kali lhèe, nam. Nam geubagi dua. Padum? Lhèe. Kemudian nam geubagi lhèe, padum? Dua. Nya. Nyoe keuh kasus dua. Padum meurumpok bapak? Halo, bunoe? Kali lhèe, dua. Sedangkan harta nam, tinggai sa. Ya? Nyan kaidah. Kemudian, 'oh takalon tanggong jaweueb ayah leubeh brat daripada tanggong jaweueb mak. Ya. 'Oh nyan geukalon teuk daripada, ya, ayat "Lidzakari mislu hadzil unsayyain". Ya. Meunyoe meunan, han jeuet meunan, payah beuleu ureueng agam. Han jeuet lé mak. Kiban na cok? Hai lam Quran kan geupeugah kan sulus, beutôi. Sulus nyang geumaksud nyan peue, sulus baki atau sulus jami'? Bunoe sulus jami'. Nyoe keunoe geufatwa oleh Umar bin Khattab, sulus inan sulus baki. Bunoe ka lheueh cok lé suami lhèe, tinggai lhèe kan? Nyan lhèe nyoe sipeulhèe jok keu mak. Satu, dua per tiga jok keu ayah. Jeuet keu lhèe. Nyan keuh atra nyan nyang geuteuntang lé Ibnu Abbas. Ibnu Abbas hana setuju. Ibnu Abbas teuntang ureueng inong sipeulhèe jami' mandum. Sedangkan Umar bin Khattab nyoe geufatwa sipeulhèe baki. Ya, nyoe keuh sulus baki nyoe tanyoe peugah malam nyoe, maka bèk lé tapeugah katanya. Bèk lé taurai. Karena sulus baki na dua droe. Nek ngon saudara meureumpok. Ya, dan ibu. Nyoe surah nyang ka tapeugah nyoe, nyoe ibu, tiga nyan meureumpok satu. 'Oh watèe geufatwa lé, ya, lé Umar bin Khattab. Dan mandum-mandum setuju, kecuali Ibnu Abbas. Ibnu Abbas tetap geuhnyan sipeulhèe nyang maksud bukan baki. Jami'. Ya. Ka. Nyan nyang peureulèe neuingat lé Ashabul Furud. Ka, inan pui hana mampu. Aula nyang geukheun warisan, hak nyang seubut bagi si waréh 'oh lheueh meuninggai si muwaréh. Ya. Meunyoe meunan hakikat daripada takrif iréh atau bukon warisan, yaitu meuhimpun, ibarat daripada meuhimpun lhèe boh peukara. Pertama muwaris, kedua waris, keulhèe maurus. Kemudian, ya, ketika na hubungan antara waris dengan muwaris, nyoe, ya, untuk cok si waris untuk mewarisi maurus, nyan peureulèe beuna hubungan, beuna sabab. Ya, supaya si waris nyak jeuet jicok maurus, peureulèe beuna sebab, sebab na laén. Kemudian, untuk nyak jeuet cok, lom beuna syarat. Syarat bahwa mati si muwaris. Nyang beududoe si waris, di saat mandua jih tenggelam lam laôt. Hana soe teupeu soe awai, soe dudoe. Hanjeuet muwaris. Ya, karena hana soe awai, soe dudoe. Ya, kemudian, hana manéh, baru meurumpok si waris. Dum na meurumpok. Ha, meunyoe jih ashabul furud, berarti jih meurumpok ngon fara'. Meunyoe jih kon ashabul furud, berarti meurumpok ngon asabah. Ashabul furud na nam. Ya, yaitu kadar nyang ka lheueh ditentukan lé Allah lam Quran. Teuntèe na seuperdua. Ya, soe-soe nyang meurumpok seuperdua nyang geuseubut lam Quran, limong droe. Suami, meunyoe hana aneuk si maté. Nyang keudua, aneuk inong, meunyoe sidroe. Nyang keulhèe, cucoe inong, meunyoe sidroe. Nyang keupeuet, saudara-saudari kandong, meunyoe sidroe. Nyang keulimong, saudari seayah, meunyoe sidroe. Dua per tiga, ya, Dua droe aneuk inong maka leubeh faksa. Dua droe cucoe inong dari anak dara maka faksa. Dua droe saudari kandung faksa. Dua droe saudari bapak faksa. Adapun seupeurpeuet, dua droe saja. Soe? Nya, suami ngon isteri. Suami bila na aneuk, isteri bila na aneuk. Nyan aneuk nyang maksud inan teutap aneuk seumanyét. Ya, keu aneuk jih, aneuk seumanyét. Ya, jeuet tadi, jeuet kon, dia dah meukawen ngon janda. Ka, meuninggai janda nyan, tanyoe kon mantong suami. Nyan janda na aneuk, walaupun keu aneuk tanyoe baru meukawen. Ya, nyan tanyoe kon seupeurpeuet, kon seuperdua, seupeurpeuet. Ya. Meunan cit ureueng inong meukawen ngon geutanyoe, jih keudeh ngon geutanyoe ka na meulhèe boh. Maté geutanyoe, nyan gobnyan meurumpok, walaupun keu aneuk gobnyan, keu mak gobnyan, geutanyoe na aneuk, nyan gobnyan meurumpok seuperdelapan. Meunyoe hana aneuk, nyan seupeurpeuet. Jadi seuperdelapan, seupeurpeuet dua droe. Suami dan isteri. Suami meunyoe na aneuk, isteri meunyoe hana aneuk. Kemudian seuperdelapan sidroe saja. Ya, so, isteri. Ya. Hana pun tabayang laén seuperdelapan tak sidroe saja. Ya, yang disebut dalam Quran. Ya, kemudian seupeurlhèe dua droe. Maka na hék bak tanya. Dua tamah sidroe, tamah dua, tamah peuet, tamah limong. Nyang hék bacut bak seupeurnam, laén na tujoh. Ya, nyan, bah. Nyan ka jeuet, ya.